Нобэ ди псэлъэгъущ Ботэщей курыт еджапӏэм и унафэщӏ Уэхъутэхэ Еленэ. Еленэ илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ псэкӏэ къыхиха егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм иролажьэр, а зэманым къриубыдэу хунэсащ зэпеуэныгъэ куэдым пашэ щыхъун, грант зэхуэмыдэхэр къыщилъэщын. 1392 гъэ еджэгъуэщӏэр зэриублэрэ ар еджапӏэм и унафэщӏ ӏэнатӏэм пэрыуващ икӏи къыддогуашэр и лэжьыгъэр зэриубзыхумкӏэ, адэкӏэ ищӏэну къыпэщытхэмкӏэ. Егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къызэрыхэпхам ипэрейуэ, уи еджэгъуэ илъэсхэр зэрыкӏуар, абы уи гум къинэжахэр абы щыщу? Япэрауэ, еджапӏэр къыщызухам сигу къызогъэкӏыжри, сегупсысакъым дэнэ сыкӏуэну жэуэ. Химиекӏэ дезгъаджэу щыта Надеждэ Жантемировнэ ди дерсхэр зэрыригъэкӏуэкӏыр сигу ирихьт. Моуэ хуиту къыдэпсалъэу, и дерс къэсыхуи зэщымыщу зэрищӏыр сигу ирихьти, абы и лъэужьыр схуну унафэ сщӏа. А илъэсми сщӏыхьэри Ставрополь дэт университетыр илъэситхукӏэ сщеджа, къэзуха, къэзгъэзэжри Псэукӏэ-Дахэ еджапӏэм лэжьэн щӏэздзэри, Илъэс бжыгъэкӏэ абы сыщылэжьа. Къэзмыух щӏыкӏэ етхуанэ курсым седжэу, Ботэщей директорыр нысхуэкӏуэри ди дейхэм яжриӏа, ди химикыр мыпхуэдэу сымаджэ хъуащи, тхуебгъаджэкъэ щыжиӏэм, сэри къэзухти, сыкъакӏуэри мыдей илъэс ныкъуэкӏэ сыщылэжьа къэзмыух щӏыкӏэ. Апщыгъуэм хуабжьу сигу ирихьа лэжьэкӏэри, сабийхэм яхэтынри, ахэм я дерс ядебгъэкӏуэкӏынри хуабжьу сигу ирихьри, абдей къызгурыӏуа сызэрыщӏемыгъуэжар, къыхэсхар. Арати, адрей илъэсыр щыщӏидзэм Псэукӏэ-Дахэ лэжьэн щӏэздзэри, илъэсипщӏым щӏигъукӏэ абы сыщылэжьа, пщыкӏутӏкӏэ сыщылэжьа, тэрэзу жыпӏэмэ. Аргуэру Ботэщей къэзгъэзэжын хуей хъуа, сыту жыпӏэмэ, аргуэру химик яӏэтэкъыми, Псэукӏэ-Дахи сыщылажьэу, мы Ботэщейми сыщылажьэурэ илъэсищыр кӏуэри, завучу улэжьамэ сфӏэфӏт щыжиӏэм, пэжу жыпӏэмэ сегупсыса куэдрэ. Сызэса школитӏыр хэфӏэздзу ӏэнатӏэщӏэм сыбгъэдэувэмэ, дауэ хъуну, къыздэхъуну жэуэ сегупсысурэ, Сытми, итӏанэ тезубыдэри мы зы школым, Ботэщей еджапӏэм, сыт щыгъуи и сурэтри и дахагъри сблэжыхукӏи сигу ирихьти, лэжьэн щӏэздза хуэдэу завучу мыдейм. Илъэсиблкӏэ сылэжьа нэужькӏэ, мис мы гъэм мазэ ещанэ мэхъури унафэщӏ схъуа. Согупсысри икӏи зэи сыхущӏегъуэжакъым. Сыт зыщӏэпща а зэманым къриубыдэу, адрейхэм дауэ уакӏэлъыплъа, адрей егъэджакӏуэхэм я лэжьэкӏэм, директор уздэлэжьам? И цӏэ къыхэзгъэщыну сыхуей директору сыздэлэжьа Тлъыкъуэщауэхэ Мурадин Исуфович, сэ сызавучу езыр директору дылэжьэхукӏэ зы махуэ зэгурымыӏуэныгъэ жыхуэпӏэр ди зэхуаку дэлъакъым, дызэгурыӏуэу, коллективыр зы лъэм иту Ахуэдэу а илъэс бжыгъэхэм длэжьа. Унафэщӏ схъуну къыщызжаӏами, сыхущӏегъуэжакъым икӏи къыздэхъунуи къысщохъу акӏэ си лэжьэкӏэри. Коллективым акӏэ сытепсэлъыхьынщи, хуабжьу коллектив тынш сыхэту сылажьэу солъытэ, сыту жыпӏэмэ, районми республикэми къикӏыу дапщэ къытхуэмыкӏуэми, сыт едмыгъэкӏуэкӏми, Фи сабийхэр еджэрэ? Сыту щэху жаӏэу, ахуэдэу ӏэдэб яӏэу сабийхэр щыт. Егъэджакӏуэхэми сыт я пщэ йомылъхьэми, псори къызэрытхуащӏэным, псори жепӏар дазэрыщыгугъым нэхърэ нэхъыфӏыжу щагъэзащӏи ахуэдэ ӏэджи къыкъуокӏри, абы срогушхуэ. Узэрыпэрыувэрэ мазищ нэхъ мыхъуами мы ӏэнатӏэм, дауи, ипэкӏэ уоплъэ, узоплъэкӏыж, зыгуэрхэри зыбогъапщэ. Дапхуэдэу щытын хуей унафэщӏыр егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми ехъулӏэныгъэ яӏэн папщӏэ? Сыт щыгъуи сызэрегупсысу щытари, иджы зэрыслъагъумкӏи, унафэщӏым жиӏэр адрейхэм ягъэзащӏэмэ, егъэджакӏуэхэми, акӏэ еджакӏуэхэми, анэ-адэхэми къыддащту щытмэ, Сыт щыгъуи акӏэ дыкӏуэтэну солъытэ. Къапщтэмэ, сызыхэт коллективым си анэ-си адэм я ныбжьэгъуу куэд мэлажьэ. Къапщтэмэ, сарипхъу хуэдэ. Ауэ абы емылъытауэ, сыт яжезмыӏами, сыткӏэ захуэзмыгъэзами, хъун дыщӏэну. Къыщызжаӏэкӏэ ар хуабжьу си гуапэ мэхъу, тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей къыздэлажьэхэм псоми. Мис иджы ди къэралым гъэсэныгъэм хуабжьу мыхьэнэ иритын щӏидзэжа, щӏидза, патриотическое воспитание жыхуиӏэр хуабжьу мыхьэнэшхуэ ират. Гъэсэныгъэм епхауэ илъэсыщӏэр зэрыщӏэддзэрэ, тхьэмахуэ къэсыхукӏэ зэрыщӏэддзэрэра, къэралым и бэракъыр къыдоӏэт, сабийхэм къэралым и гимныр жаӏэурэ, абы яужькӏэ разговоры о важном жыхуиӏэ внекласснэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ класснэ руководителхэм. Абдей зэмылӏэужьыгъуэ темэ куэдым топсэлъыхьхэ, гъэсэныгъэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ ират. Дерс къэсыхукӏи егъэджакӏуэм щригъэкӏуэкӏкӏэ, а гъэсэныгъэм щыщ гуэрэ жимыӏэу зэи зы дерс блэкӏкъым. Дауэ хуэгъэпса мы фи еджапӏэр, сыт фиӏэхэр а дерсхэр зэманым декӏуу щытыным папщӏэ? Езыр уэ уи еплъыкӏэкӏэ, зэманым декӏу дерсыр дахуэдэу зэрыщытыр? Япэм къапщтэмэ, дэ школым дыщеджэу щытам, доскарэ мелрэ нэхъ тлъэгъуакъым. Жыпӏэмэ, псоми къыздащтэну къыщӏэкӏын, ауэ иджысту техникэ куэд къежьа, новые информационные технологии жыдоӏэ. Ди кабинет къэсыхукӏэ компьютер щӏэтщ, интернет, вай-файр зэрышколу диӏэ, хуиту электронный журнал жыхуиӏэм иролажьэхэ. Акӏэ а интернетым и дей презентацие ящӏами, видео гуэрэ къагъуэту къагъэлъагъуэми, сабийхэр кӏэрытӏысхьу абы ирилажьэу, зыр доскам лажьэу, зыр упщӏэхэм жэуап ириту, зыр и тетрадим щылажьэу, ахуэдэ зэмылӏэужьыгъуэ лэжьыгъэхэри ирагъэкӏуэкӏ. Егъэджакӏуэ коллективыр дэ ӏэмал имыӏэу тхьэмахуэ къэс фызэхуозэ, сабийхэми фащыхуэзи щыӏэу къыщӏэкӏын. Сыт нэхъыбэу къыщыфӏэтыр мис а фи зэхуэзэныгъэхэм? Егъэджакӏуэхэмрэ дэрэ дыщызэхуэскӏэ, япэрауэ дызытепсэлъыхьыр я еджэкӏэра. Еджэкӏэм я гъэсэныгъэри къыдокӏуэ, ахэм дытопсэлъыхь. Хэт сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэ иӏэми, хэт къыкӏэрыхуныгъэ иӏэми, абы дызэрыдэлэжьа зэрыхъуныр, ар зэрыкӏэлъыдгъэхьэжыныр. Хуабжьу жысӏэр абдей ди егъэджакӏуэхэми къыздащтэу, ахэм дытопсэлъыхь. Адэкӏэ щӏэуэ къежьауэ зыгуэрэхэр щыӏэмэ, конференц-зал жэуэ диӏэщ школым, Абдей дызэхуосри, завучхэм абыкӏэ гъэсэныгъэ гуэрхэри ирагъэкӏуэкӏ егъэджакӏуэхэм и дейкӏэ. Псом хуэмыдэу къуажэ еджапӏэу щыщыткӏэ, бзэр хъумэным куэд хуэгъэзауэ щыт. Фэ фи еджапӏэм дей бзэр хъумэным ехьэлӏауэ сыт екӏуэкӏыр? Иджы псоми зэралъагъущи, бзэр ӏэщӏыб ящӏын хуей хуэдэу хъуа. Къапщтэмэ, япэ еджапӏэм къыщыкӏуэкӏэ, сабийхэр урысыбзэкӏэ нэхъ псалъэу къокӏуэ, переменэм уадэӏуми урысыбзэ зэрызэпсалъэхэр. Ауэ хуэмурэ хуэмурэ къыдэкӏуэтея щыхъукӏэ, адыгэбзэкӏэ псэлъэн щӏадзэж. Ар зи фӏыщӏэр сэ къызэрыслъытэмкӏэ егъэджакӏуэхэра, акӏэ адэ-анэхэми ар къыддащтэри адыгэбзэкӏэ псэлъэни щӏадзэж. Япэрауэ, Районым Адыгэ театр жоуэ зэпеуэныгъэхэр ирегъэкӏуэкӏри, абыми ди еджакӏуэхэр хэтщ илъэс бжыгъэ хъуауэ, абы еужькӏэ КВН адыгэбзэкӏэ ирагъэкӏуэкӏри, абдежми ди еджапӏэхэр илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, япэ увыпӏэр къыщахьауэ щыта Къэбэрдей-Балъкъэрым щыкӏуэхэм абдей япэ увыпӏэр къахьри, ди сабийхэр Турцием щыӏауэ щытахэ. Джэгурэш адыгэбзэкӏэ ирагъэкӏуэкӏри, ар зи фӏыщӏэр, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, егъэджакӏуэхэра. Анэ-адэхэми къыддащта, езы сабийхэми хуабжьу ягу къинэжа, абы зэрыкӏуари, ар зэралъэгъуари, абдей щыӏэ адыгэхэми хуэзахэ, ахэм япсэлъа, я псэукӏи, я щытыкӏи хуабжьу ягу ирихьауэ къэкӏуэжауэ щыта сабийхэм. Абы пэмыщӏу адыгэ театр жыхуиӏэр къызэдгъэпэщауэ, мы гъэм ещанэ классхэр хэту адыгэ театр диӏэщ. Театрым пэмыщӏу нэхъыжьхэр къасщтэмэ, ахэми адыгэ театр диӏэ, ауэ хэхауэ зы классу щыткъым. Хэтыну хуейхэр адыгэбзэкӏэ езгъаджэм адыгэ театр къызэригъэпэщауэ, мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэ ядолажьэ. Театрхэм пэмыщӏу къафэ. Махуэ къэскӏи къакӏуэурэ Хьэбэз къикӏыу Азэмэт тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуей, ди сабийхэм къапылъ, къафэу ирегъасэ. Иджы мис я фащэхэри зэдгъэпэщмэ, акӏэмыкӏэ къэралым щекӏуэкӏыну конкурсхэм кӏуэну я мурадщи, ахэм ар къазэрыхъулӏэным дыпылъыну. Дерс нэхъыщхьэхэм къинэмыщӏауэ, сыт иджыри щызекӏуэрэ фи еджапӏэм? Дерсхэр яуха нэужькӏэ сабийхэр зэбгрыкӏыжкъым. Къапщтэмэ, кружокхэр йокӏуэкӏ, абы пэмыщӏу точка роста диӏэ. А точка ростэр илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, районым япэ дыдэ къыздызэӏуаха школхэм, еджапӏэхэм дахэт. Шыбзыхъуэхэ Алибекрэ Аслъэнрэ Алымырзэ и къуэхэм я цӏэ есӏуэну сыхуей, защыхуигъазэм, кабинетитӏ ремонт тщӏын хуей, фыкъыддэӏэпыкъуну щыжиӏэм, Тхьэ игъэпсэухэ, фи этажитӏри нэдгъэсынщи ремонти тщӏын, къыджаӏэри, а мазищ, гъэмахуэ мазищым и кӏуэцӏкӏэ ремонтри этажитӏри нагъэсщ, кабинетри зэнэгъэсауэ ящӏри, илъэсыщӏэр щыщӏэддзэм а точка ростэр къыщызэӏутхми, псори зэтегъэпсыхьауэ, ахуэдэу дыпэрыувауэ щыта. Иджы а точка ростэм тӏэкӏу сыкъытепсэлъыхьыну сыхуей. Абдей технологиекӏэ, основы безопасности жыхуэтӏэмкӏэ, информатикэкӏэ и аргуэру шахматы. Ахэмкӏэ сабийхэм ядолажьэ егъэджакӏуэхэр. Егъэджакӏуэхэр ахэм пэрыувэн ипэ Москва кӏуаи диӏэ еджэну, Владикавказ щеджа диӏэ, Грозный щеджа диӏэхэ. Егъэджакӏуэхэр ахуэдэу кӏуэри, абдей хуагъэса, ирагъэджауэ щыта. Псалъэм папщӏэ, технологиер къэсщтэнщи, ӏэмэпсымэ зэмылӏэужьыгъуэ къэралым къыдита абы теухуауэ. Ахэр къызэрагъэсэбэпыным егъэджакӏуэр иролажьэ. Адэкӏэ ящӏэр сыт? Компьютерымкӏэ программирование жыхуиӏэмкӏэ ящӏри, я темэм теухуауэ, ар 3D принтер жыхуиӏэмкӏэ объемну сабийхэм къыдагъэкӏыж. Адэкӏэ информатикэм сытепсэлъыхьынщи, япэм щыӏа картыжьхэр къапщтэмэ, ахэр нэхъри нэхъ дахэу, тэрэзу зэрагъэтэрэзыжыным пылъу, ахэри программэмкӏэ хуагъасэхэ. Адэкӏэ основы безопасностим и гугъу сщӏынщи, япэрауэ цӏыхум зыгуэрэ къыщыщӏамэ, ӏей гуэрэ къыщыщӏамэ, япэу хуэпщӏэн хуейм, ар узэрыдэӏэпыкъун хуейм абы хуагъасэ. Зэмылӏэужьыгъуэ зыгуэрхэр къэхъумэ, сабийми цӏыхуми ищӏэн хуейм хуагъасэхэ. Кӏуэжмэ, сабийхэм ахэри я дейхэм щыжаӏэж, я анэ-адэхэри зэхуэс диӏэу къакӏуэмэ, тхьэгъэпсэу къыщыджаӏэкӏэ хуабжьу ди гуапэ мэхъу. Акӏэ шахматым сытепсэлъыхьынщи, хуабжьу сабийхэм шахматыр яфӏэфӏ. Япэ шашки жыхуиӏэмкӏэ къыщӏадзэри цӏыкӏухэм, тӏанэ шахматы нэхъ ин хъумэ падзэж. Переменэкӏи кӏуэурэ щыджэгуи мэхъухэ, яфӏэфӏу а кабинетым къыщӏэмыкӏыу щӏэтхэ. Абы щылажьэхэм я цӏэ исӏуэну сыхуей, Братхэ Хусин Магометович шахматы ирегъаджэ, технологиемкӏэ Щакӏуэхэ Аидэ Замратовнэ ирегъаджэ, информатикэри абы ирегъаджэ, акӏэ основы безопасности Тамбийхэ Аслан Хусинович ирегъаджэ. Я унафэщӏыр Тлъыкъуэщауэхэ Мурадин Исуфович езы Точка ростом унафэщӏ иӏэжу щытщ, зэгъэпэщауэ я расписанием техуу я дерсхэр йокӏуэкӏ абдейми. Сабийхэм яфӏэфӏу къонэхэ. Нтӏэ, дауэ еджапӏэ гъащӏэр емыкӏуэкӏми, дэтхэнэ сабиймкӏи нэхъыщхьэр зыуэ щыт къэрал экзаменхэра мы дызэрыт зэманым? Дауэ хуэвгъэхьэзыррэ абы сабийхэр? Лэжьэн щыщӏэздзам, согупсысыжри, илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, апщыгъуэм япэ дыдэ ахуэдэ экзаменхэр къежьауэ щыта. Апщыгъуэм хэт дауэ сыт ищӏынуми, акӏэ кърикӏуэнри сыт жоуэ зыми дыцӏыхутэкъым, сабийхэми къагурыӏуэтэкъым, егъэджакӏуэхэми къагурыӏуэтэкъым. Ауэ хуэмурэ къагурыӏуэн хуей хъуа Егъэджакӏуэхэми, еджакӏуэхэми, я анэ-адэхэми уеджэмэ, ахъшэ щӏомыту уздыхуейм узэрыкӏуэфыныр. Абы щхьэкӏэ. Еджапӏэм и пщэ илъщ ахэр хуигъэхьэзырыну, щӏыхьэну. Дэ дыщӏэр сыт? Я дерсхэр яуха нэужькӏэ сабийхэр къонэ гуэшауэ кружоккӏэ щхьэж зыхуейр итыну нэхъ и псэм къищтэм, абыкӏэ макӏуэ загъэхьэзыр. Абы пэмыщӏу епщыкӏузанэ классыракъым абы зыдгъэхьэзырын щыщӏэддзэр, сыт щыгъуи егъэджакӏуэхэми яжызоӏэ. Аттестат етту щӏэдгъэкӏамэ, ар зи фӏыщӏэр зэрыщыту егъэджакӏуэхэра жызори я тхьэгъэпсэу сыт щыгъуи яжызоӏэ. Аттестат едмытауи зэи сызэрылажьэрэ зы нэрыбгэ щӏэдгъэкӏакъым. Аттестат къэзымыхь сабий щыӏэщ къэралым къапщтэмэ, ауэ дэ ди еджапӏэм а аттестатыр едмыту зы нэрыбгэ щӏэдгъэкӏакъым. Адэкӏэ. Япэ классхэм щӏыдодзэри, еплӏанэ классым щынэскӏэ ВПР жыхуиӏэр, Всероссийские проверочные работы, ятхын щӏадзэри, мис абдейхэм езы сабийхэм я щхьэ щыгугъыу, я пащхьэ къралъхьар зэращӏыным пылъу, абы худогъасэ, зыми щымыгугъыу ящӏыну. Дерс къэсыхукӏи егъэджакӏуэхэри. Зэман къахуэнэмэ, зэмани трагъэкӏуадэу иролажьэхэ а ЕГЭ-м и хэтыну упщӏэхэм. Пыщӏэныгъэ яхувиӏэ, нэхъыжь фи япэ итауэ нобэ тӏысыжауэ щысхэм? Яхудиӏэщ. Хуабжьу сэ лэжьэн щыщӏэздзами, къыздэлэжьауэ сигу къинащ Братхэ Разят Кучуковнэ, Братхэ Марет Билялевнэ. Ахэм я бгъэдыхьэкӏэр, сабийхэм зэрахущыту щытар, щхьэж и зыхуэгъэщӏар къалъагъуу, яцӏыхуу, абы акӏэ зызэрагъэужьыным зэрыпылъахэр си нэгу щӏэтщ. Акӏи и цӏэ исӏуэну сыхуей Шыбзыхъуэхэ Барэсбий Нухович, адыгэбзэкӏэ иригъаджэу илъэс бжыгъэкӏэ щэныкъуэм нэскӏэ лэжьа мы еджапӏэм. Иджыр къыздэсым къытхуокӏуэ, ди ехъулӏэныгъэхэр щыжетӏэкӏэ къыддогуфӏэ, ӏуэхугъуэ гуэрэ къетхьэжьауэ дыщӏэну тхуейуэ захуэдгъазэми зыкъытщӏагъакъуэ. Егъэджакӏуэ куэдым драгъаджэ, куэдым дахуозэ, ауэ ахэм ящыщ гуэрхэр псоми къахэдгъэщхьэхукӏыу ди гум къонэ. Сыту пӏэрэ къызыхэкӏыр ар уи еплъыкӏэкӏэ? Къызыхэкӏыу сэ къысщыхъури, пэжу бжесӏэнщи, дерс къэсыхукӏэ егъэджакӏуэм щригъэкӏуэкӏкӏэ, дерсхэр зэщхьу ищӏмэ, ар ягу къинэну жысӏэкъым. Сабийхэм нобэ сыту пӏэрэ мыбы дигъэлъэгъуныр, нобэ сыту пӏэрэ гъэщӏэгъуэну къыджиӏэныр, жэуэ абы пэплъу щытмэ, мис апхуэдэ егъэджакӏуэр нэхъ ягу къинэ хуэдэу къызолъытэ. Сыт хуэдэ мурадхэр къыпхуэушрэ ипэкӏэ уплъэмэ, илъэсипщӏ, илъэс тӏощӏ хуэдизкӏэ ипэкӏэ уплъэмэ, мы еджапӏэр дауэ зэрыплъагъур? Мы еджапӏэр районым сыт щыгъуи нэхъыфӏхэм яхэту щыта, сэ си адэми си адэшыпхъухэми мыдей Ботэщей школ еджапӏэр къаухауэ щыта, сыт щыгъуи къыщытхъухэт. Ахэр ебгъэджэну я пащхьэ ущиувэкӏэ, я нэхэр цӏууэ къыщоплъкӏэ, нобэ сыт дигъэцӏыхуныр щыжаӏэкӏэ, псори пщогъупщэжри, ӏей гуэрэ уигу илъми, зыгуэрэ ӏей хъуами, ахэр пщогъупщэжри, уи нэр цӏууэ укъыщӏагъэкӏыж а дерсым, а сабийхэр зыгуэрэ яцӏыхуну хуейуэ къэкӏуауэ уащыӏуплъэкӏэ. Ленэ, Тхьэ уигъэпсэу, фӏыщӏэ пхузощӏ нобэрей ди зэпсэлъэныгъэм папщӏэ. Узыхуей псоми ухунэсу, уузыншэу иджыри куэдрэ уигъэлажьэ.